Lojú ewúrẹ́ bíi fọ́fọ́ máa bẹ́ ṣe. Lojú àgùntàn bíi fọ́fọ́ máa ti ẹbí já kùmà. Owó òkú sa ní ojú aláró bíi ìṣẹ̀ ń wá dáró. Ní ojú àmọ̀ gbogbo bíi ìkílẹ̀ ń wá dáàmọ̀. Owó òkú sa àṣẹ gbogbo ìtàn tí mú ìrúwá ti ń kọ síwájú kékeré ní gbogbo wọn pátá. Ọ̀tẹ̀ yìí lẹ ó bá. Owó òkú sa àjọṣepọ̀ ilé iṣẹ́ mọ́yọ̀ Authentic Communication àti Exalogun Bí Productions Limited. Owó òkú sa. Ṣé nǹkan òkú àbí kán mú ẹ̀kọ́ tí ẹ̀ pa mọ́nú lé? Dojú ẹ̀kọ́ mi. Dojú ìjà kọ́ mi. Olórí tó bá tó rí bíi tí yín báyìí, Ọlọ́run á dé máa mú wọn kúrò mi.